spordipidu. Meid on tulnud tervitama Mustamäe linnaosa vanem Marja-Liisa Veiser. Tere hommikust, armsad lapsed, austatud õpetajad, head külalised. Mul on väga hea meel teid kõiki siin tervitada ja näha, et teid on siin nii palju. Mis on hea tervise võti? Me kõik teame, et liikumisest saame ka hea enesetunde. Aga öelge mulle, kas keegi teab, kui palju peab päevas üks laps aktiivselt liikuma? 10 korda vähemalt, öeldi mulle, väga õige. Ma arvan, et see 10 korda vähemalt, see teeb soovituslikult siis ikka värskes õhus, nii nagu täna. Head õpetajad, aitäh teile. Lasteaedade spordipäev. Kui me pidime selle aprillis lume tõttu edasi lükkama, siis täna näete, lund ei ole, päike paistab, linnud laulavad ja puud on rohelised. Soovin teile toredat, rõõmsat ja mängulist spordipäeva. Elagu Mustamäe lasteaiad! Spordimees on õige mees, mis siis muudku jäskust tarki. Passeggio tutta sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino. Sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Altro che ragazzino che per benino sapeva molte cose più di me. Mi ha portato tante volte a vedere le stelle, ma non ho visto niente di Santa Fe. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Täna Kadaka lasteaia lastele meeldis. Mulle meeldis kaugushüppe. Mul on kõigi meeldib. Liivahüpe. Hästi, aitäh teile Tallinna Kadaka lasteaed. Suur aitäh osalemise eest Tallinna.
rääkige meile, mis te siin toredat tegite täna? Jalkat mängisite? Mis te siin tegite? Võistlesite või? Kes võitis? Sõprus võitis, on ju? Kus